Türkiye adım adım 24 Haziran seçimlerine giderken gözler partilerin seçim kampanyalarına çevrilmiş durumda. Seçim kampanyalarının en önemli detaylarından biri ise hiç kuşkusuz seçim şarkıları. Seçim şarkıları belki tek başına seçim zaferi getirmiyor. Ancak iyi bir seçim müziğinin meydanlardaki etkisi yadsınamayacak düzeyde. Türkiye siyasi tarihi birçok seçime şahit olurken meydanlarda çalınan şarkıların, türkülerin bir kısmı bugün hala dillerde. Gezete ekibi olarak Türkiye siyasi tarihine damga vurmuş seçim müziklerinden top 10 listesi hazırladık. Gelin listeye birlikte göz atarken bir zaman yolculuğuna çıkalım. Onuncu sırada 1977 seçimlerinden bir seçim şarkısı var. Komüniste Kanma Zühtü. O dönemki siyasi kutuplaşmanın bir özeti aslında. Cephelerin kurulduğu, sokak olaylarının ve siyasi istikrarsızlığın uzayıp gittiği ülkede seçimlere giderken merkez sağın en güçlü partisi olan Demirel'in önderliğindeki Adalet Partisi seçmeninin Komüniste Kanma Zühtü şarkısıyla ortanın solunda bulunan CHP'ye karşı uyarıyordu. Aklını topla Zühtü, kafayı vurursun Zühtü, uyuma sakın Zühtü, sonra yanarsın Zühtü, komüniste kanma Zühtü. Ecdadının kemikleri sızlıyor be Zühtü, aklını topla Zühtü. 9. sırada ise Demirel'in en büyük rakibi Bülent Ecevit'in ilk seçim şarkısı yer alıyor. 1973 seçimlerinde CHP'nin çiçeği burnunda genel başkanı için yapılan Gel Kara Olan türküsü büyük beğeni toplarken yıllardır tek başına iktidar hasreti çeken CHP'nin Cumhuriyet'in 50. yılında iktidara gelme yönündeki özlemini anlatıyordu. Aydın kişisi, zamanı geldi çattı, gel kara olan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul kara olan, bul kara olan, bul kara olan. 8. sıradaki seçim müziğimiz Türk sağının efsane liderlerinden Alparslan Türkeş'e ait. Türkeş Gelecek türküsü, milliyetçi cephe içinde bir efsaneye dönüşen Alparslan Türkeş'le özdeşleşerek aradan geçen onca zamana rağmen hafızalardaki tazeliğini koruyor. Yemin olsun Türkiye'm, yine bahar gelecek. Yemin olsun Türkiye'm, yine bahar gelecek. Türkeş, Türkeş gelecek. 7. sırada Mesut Yılmaz'ın ANAP'ına ait olan Hadi Bakalım şarkısı var. Özal'ın Cumhurbaşkanlığına çıkışıyla lider boşluğu oluşan ANAP'ın yeni ve genç lideri için hazırlattığı seçim şarkısı bu listenin olmazsa olmazlarından. Mesut Yılmaz'la yenilenmiş ANAP'ı anlatan şarkı toplumun diline yapışıp kalsa da bu başarı ilk girdiği seçimde Yılmaz'ı iktidara taşımaya yetmemişti. Altıncı sırada bir roman havasını andıran seçim şarkısı yer alıyor. 2002 seçimlerinde kısa bir sürede %7 gibi bir oya ulaşan Cem Uzan'ın Hastasıyız Sana Cem Uzan şarkısı asla unutulmayacak cinsten. Mazot bir yeteri olacak, ezilenler iktidar olacak,
Seçim kampanyası ve müzikler konusunda gerçekten çok başarılı bir isim olan Ecevit'in Ak Güvercin Geliyor türküsü 5. sırada yer alıyor. 70'li yılların en popüler siyasi lideriyken 12 Eylül sonrası eski partisi CHP'ye küserek DSP'yi kuran Ecevit'in bu seçim şarkısı bir döneme damga vurmuştu. Dördüncü sırada Türkiye tarihinin en önemli liderlerinden birinin Turgut Özal'ın seçim müziği bulunuyor. 1983 seçimlerinde aldığı %45 ile iktidara yürüyen Özal, seçim meydanlarında halkın sevgilisi haline gelirken Arın Balın Peteğim şarkısı Türkiye'ye Özal'lı yılları müjdeliyordu. Çiçeğim, gitsem ki öleceğim, yine onu seçeceğim. Üçüncü sırada 16 senedir iktidarda olan AK Parti'nin 2011 seçimlerinde kullandığı Haydi Bir Daha şarkısı yer alıyor. Türkiye tarihinin tartışmasız en iyi seçim müziklerinden biri olarak gösterilen Haydi Bir Daha, taraflı tarafsız herkesin favorilerinden biri. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. İkinci sırada yine bir AK Parti müziği var. 2014 yılında ortaya çıkan Zombra, aradan geçen zamana rağmen her seçimde ilk günkü popülerliğini korumaya devam ediyor. Türkiye siyasi tarihinin en başarılı lideri olan Recep Tayyip Erdoğan'ın anlatıldığı Dombra, Erdoğan'la özdeşleşmiş durumda. Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Bu saydığımız seçim müziklerinden sonra listenin tepesine geldiğimizde ise yine 90'lı yıllara dönüyoruz. Hiç kimsenin ihtimal dahi tanımadığı Refah Partisi'nin Türkiye tarihinin en büyük sürprizlerinden birini yaptığı 94-95 seçimlerinde iktidara yürüyüşünün özeti olan bu şarkıyla sizlere veda ediyoruz.